Yo he roncado bastante y siempre he tenido problemas al dormir. Carlos Galvez fue diagnosticado con apnea del sueño hace muchos años. Yo me levantaba muy cansado, dormía 8 horas, 10 horas, 12 horas y sin embargo me levantaba muy cansado. Para resolver este serio dilema, intentó todo lo que le proponían en busca de alguna mejoría. Utilicé una máquina que hay para respirar, que uno se coloca todas las noches, es súper incómoda. Colocaba parches para no roncar, colocaba cosas en la boca también que uno adapta para no roncar, para respirar mejor. Y en medio de su desesperación tomó una drástica decisión. Me operaron la lengua, me la recortaron porque era muy grande, entonces se caía hacia atrás y no descansaba. Pero los resultados siempre eran los mismos. Eso no funcionaba, funcionaba momenticos, pero no un cambio radical en la vida de uno, ¿no? La apnea del sueño es una condición que afecta aproximadamente a 20 millones de personas en Estados Unidos. Y las consecuencias pueden ser fatales. La apnea del sueño es un asesino silencioso. Entonces, cuando no tiene tratamiento para la apnea del sueño, entonces puede subir el riesgo de complicaciones cardiovasculares, como derrame cerebral, paro cardíaco y otros. El año pasado, el cirujano Michael Medina le propuso una opción a su paciente que le cambió la vida. Se trata de un implante con el nombre de Inspire. Este es el implante. Este lo colocamos al pecho debajo de la piel. Tiene un estimulador que sube hacia el nervio debajo de la mandíbula y uno que detecta la respiración en la costilla. Entonces, por la noche, cuando duerme una persona, va a usar el control remoto para activarlo y con este va a prevenir el apnea. Para determinar si el paciente califica para el tratamiento, es necesaria una endoscopía. El dispositivo se implanta a través de 2 pequeñas incisiones. Su función es detectar cuando se reduce la respiración y lanza una señal electromagnética que estimula la lengua y libera el flujo de aire. El paciente es dado de alta el mismo día. Para aquellos pacientes que se someten a este procedimiento, ¿cuánto tiempo tiene que pasar para que ellos vean un cambio significativo? 2 semanas después que empieza o activar el dispositivo, ya va a sentir mejor, pero un mes después que lo activa, entonces va a sentir mucho mejor. Carlos se sometió al tratamiento a finales de año y comenzó a ver los resultados de inmediato. Y el cambio sí es radical. Al principio, mientras que se adapta uno se empieza a despertar un poco en las noches, pero uno pone el sistema en pausa, se vuelve a quedar dormido. Pero ya hace más de un mes que yo volví a dormir las 8 horas continuas. Desde entonces, la vida le sonríe. Uno se acuesta a dormir y duerme profundamente, delicioso. Y se levanta uno relajado, tranquilo. Y ahora, gracias a este procedimiento, su matrimonio disfruta una nueva luna de miel. Y la más feliz es mi esposa, ¿no? Y aparte de todo, ya me estoy mejorando mucho de aquí de las costillas, porque ya no recibo esos codazos para despertarme, ¿no? Y cabe destacar que el procedimiento es costoso, pero si usted califica y tiene seguro privado o Medicare, estos los cubren. En Western Florida, Roger Borges, Primer Impacto.